Hola queridos amigos, bienvenidos a un nuevo capítulo de La Palomita Viajera y Compañía. Con Arielito vinimos el día de hoy a una ciudad portuaria. Es uno de los puertos más antiguos del planeta. Aparte de eso, aquí se asentó un poco el ala militar de la Iglesia Católica, que eran los templarios. Y vamos a entrar a unos túneles de los templarios. Así que chicos, por favor, Quédense en este canal. quédense en el video. La verdad que tenemos un día precioso. Maravilloso. Con solcito, pero no tan caluroso. ¿O es que recién estamos llegando? Estamos recién llegando. Les dejamos un abrazo. Quédense en el video. No se olviden de suscribirse, comentar, like, compartirlo a las personas que ustedes creen que les pueda gustar. Así que eso. Y quédense en el video porque al final del video también tenemos un anuncio súper bacán. Así que 3, 2, 1. ¡Corre video! Entonces yo venía contando que salí tan feliz porque vi que el día estaba nublado. Entonces, ¡qué lindo el día, está nublado! Y después pensábamos que somos súper raros porque generalmente, sobre todo ustedes, si están de Chile mirándonos, ven un día nublado y dicen, oh, el día está nublado. Vamos a salir de paseo en un día nublado. Para nosotros es lo más rico que hay. El tema es que igual tuvimos que viajar desde Jerusalén unas 2 horas más o menos y cada vez menos nubes. Hoy hacemos parada en, a nuestro parecer, una de las ciudades puerto más pintorescas de Israel. Akko es uno de los puertos más antiguos del planeta. Sus primeros asentamientos datan de la Edad de Bronce, pero su apogeo y fama se llevaron a cabo más en la época de las Cruzadas, época en la que fue testigo de numerosas batallas y asedios. Los primeros indicios de civilización de los que hay registro son del año 3000 a.C., durante la Edad de Bronce. Luego la Edad de Hierro fue una aldea cananea. Estuvo bajo los dominios del rey Salomón. Luego viene el periodo persa helenístico, luego la época romana, el periodo bizantino, el periodo islámico temprano, luego las famosas cruzadas, los mamelucos, el periodo otomano, el mandato británico y luego de la Guerra de la Independencia, en 1948, pasó a formar parte del Estado de Israel. ¿Cuánta historia y civilización pasó en este mismo lugar en el que hoy caminamos? Hoy en día, Akko es una ciudad mixta. Conviven judíos, árabes y cristianos, y un destino turístico muy preciado para varios de nuestros visitantes. A nosotros nos gusta muchísimo y nos encanta traer a todos los turistas y amigos a conocer esta pintoresca ciudad. Nivel de humedad. Nivel de humedad 200%. Quería contar que, bueno, Akko está en el norte, está muy cerquita de la frontera con Líbano. Por eso les venía diciendo en el camino que estábamos tanteando si podíamos llegar acá o no, porque en caso de ver alarma tenemos que refugiarnos. Lo que sí nos dimos cuenta es que hay habilitados búnker. En caso de que en este momento sonara la alarma, nos podemos meter ahí. Este es el búnker. Ok, se entra por ahí y ahí tenemos que esperar. Pero hasta el momento todo muy tranquilo. Muy tranquilo. Muy tranquilo. Así que a disfrutar. Como les conté, vamos a entrar más adelante a los túneles de los templarios. Ahí donde va saliendo esta chica, en ese lugar, es la salida del túnel o la entrada, depende. Nosotros lo vamos a tomar como salida, porque si nosotros avanzamos y entramos más en la ciudad, vamos a entrar por allá, vamos a recorrer los túneles, por supuesto, por abajo, y vamos a salir por aquí, ¿ok?
¿ok? Y luego nos regresamos. Va a ser nuestro destino final. Ay, mira, un puesto de jugos naturales. A la vuelta. Oh, jugo de granada. ¿A la vuelta? Yo creo que apenas nos dé sed, vamos a ir a tomarnos un rico poquito de Mira, esto es como muy de Grecia. encuentro. Una pista para la noticia de más adelante. Ah, spoiler. Spoiler. Mira, si vienes con tu mascota, puedes sacar aquí bolsitas. Aquí hay bolsitas para los desechos.
¿Te gusta el paseo? Súper. Pero ahora, mira, nos costó 15 shekels cada uno. ¿Ok? Sí. Y hay estos botes que son rápidos, 25 shekels cada uno. Así que para la próxima vamos a hacer el rápido. Es muy barato igual. Barato, sí. Miren, un shawarma. Carne de cordero. Es café. Para el café. Canela. Esto no sé si es cardamomo. ¿Es eso así? No estoy segura. ¿Cardamomo? ¿Qué haces? Miren como que de chiquillos, por Dios. Es que esto no tengo calor para nada, está como súper rico, pero súper. Igual, somos una sopa humana. Así que ahora paramos en un lugar muy atractivo, muy bonito. Vamos a alimentarnos un poco para poder seguir. Vamos a comer. ¿Qué vamos a comer? Vamos a comer un salmón. ¿Y qué estás tomando? Estoy tomando limonada. Que sería limón con. Con menta. Como limonada más menta. Está muy rica, solo que muy dulce. Acá, cuando tú pides un plato, digamos, Fuerte. un plato fuerte, la mayoría te dan ensalada de cositas. Por ejemplo, acá, bueno, no sé si puedo mostrar en realidad todo eso. Se los voy a ir mostrando uno por uno para que vayan bien. Ensalada de betarraga. Vamos a probarla para dar la aprobación. No está rica. Ay, no. Tiene... Corten. Ay, tiene una cosa que a mí no me gusta, que es el eneldo. Lo más rico que tiene Israel, a mi parecer, y Medio Oriente, es hummus. Y viene con los garbanzos así enteritos, con bastante aceite de oliva. Y esto es una ensalada de repollo blanco con mayonesa. Veo acá con distintos tipos de pimentones de colores. Rica, pan pita. No sé si es el mismo pan pita que venden allá en Chile, por lo menos, pero es así, muy delgadito. Entonces lo que ustedes hacen es cortan un pedacito y en el hummus lo
¿ven? Así se come esto. Y luego, chumpan. Trae berenjena, trae pimentones, pimentón verde y rojo, pero es picante. El abuelo que es picante. La matbuja, como salsa de tomate con, o sea, tomates triturados. También es picante con cilantro o perejil, algo así. Matbuja, zanahoria. También tiene shamir, que es el eneldo, que son esas cositas verdes chiquititas que a mí es muy fuerte y deja pasado todo. Llegaron nuestros platos. Vamos a mostrarlos. Salmoncito. Viene con una salsa como un poco picante. Ahí. Es como un poquito picante, diría yo. Pero rica. Vamos a probar el salmón. Con ensalada. Que ustedes también veo papas fritas, pero yo veo ensalada. Rica la ensalada. Muy rico. Después de comer delicioso y muy cerca de allí están los túneles de los templarios. Vamos a verlos. Queridos amigos, llegamos al túnel de los templarios. Se preguntarán ustedes, ¿quiénes eran los templarios? ¿Quiénes eran los templarios, Ariel? Los templarios eran como... El ejército católico. El ejército de la Iglesia Católica en Tierra Santa. ¿Y para qué se formaron? Jamie. Para proteger a los peregrinos que venían a Tierra Santa. ¿Al templo de quién? Al templo de Salomón. Por eso son llamados. Por eso son llamados templarios, exactamente. Ellos guardaban el templo de Salomón. Bueno, entramos a estos túneles, son 150 metros de túnel que lleva desde la ciudadela de donde estaban los templarios hacia el puerto de Aco, ¿ok? Subterráneo, por supuesto, corre debajo nuestro agua de mar. Es una historia súper extensa porque en algún momento a ellos, los templarios, que eran caballeros en la época de las cruzadas, imagínense toda esta historia así, una locura. Estos caballeros eran como, decían que los comparaban ahora como serían los Marines o los ¿cómo se llaman? SEALs. Eran un arma bastante poderosa para la Iglesia Católica. Ellos dominaban el arte de las artes marciales. Exactamente. Sí, bueno, y finalmente Felipe el Hermoso decide terminar con ellos, lo que leímos algo de la historia, porque los consideraba que eran herejes. Nunca se supo finalmente si eso era verdad o si era algo que él inventó para deshacerse de los templarios, pero los mandó a aniquilar a todos, los quemó en la hoguera porque decía que había temas de homosexualidad. Me parece impresionante igual estar acá. Esta es la vez número 8 millones. Sí, muchas veces hemos estado acá, cada vez lo vemos distinto, cada vez lo vemos más caro Y más corto. Como que al principio, la primera vez era un túnel infinito para nosotros y ahora es como, no sé qué pasó aquí. Bueno, pero igual es súper impresionante porque la historia que hay aquí es lo atractivo. Vamos. Tenemos que ir agachaditos aquí. Mira cómo vamos agachaditos. Entonces, Aunque en realidad tú puedes ir más de los beneficios de ser chiquitita. Entonces los caballeros no tenían caballos, pues tenían pony, porque es súper bajito. Obviamente no nos quedaremos con la explicación que dimos antes o que intentamos dar con Ari. Explicaré un poco mejor ahora. Finalmente, los templarios eran una orden militar de caballeros cruzados. En nombre del Papa, ayudaban y protegían a los peregrinos que venían de Europa a visitar los lugares sagrados de Israel.
Se asentaron primero en Jerusalén, en el Monte del Templo. De ahí es donde viene su nombre, como bien decía Ari, los guardianes del templo. Luego de la conquista de Jerusalén por Saladino, en 1187, los templarios se asentaron en Acco y comenzaron a construir su barrio en el suroeste de la ciudad. Aquí es donde construyeron este túnel de alrededor de 500 metros, que cruza la ciudad y llega directamente al puerto. Fue descubierto en 1994. La Compañía de Desarrollo de Acco, en cooperación con la Autoridad de Antigüedades, despejó toda la tierra para hacer posible el acceso a visitantes. La sección oeste del túnel fue abierta al público en 1999. Desde la fecha hasta el 2007, siguieron rehabilitando el túnel y es así como recién en el 2007 fue puesto en su totalidad a disposición de turistas. El túnel también tiene pantallas interactivas que cuentan la historia de los cruzados en dibujos animados, lo que hace un destino perfecto para atraer a los pequeñitos a disfrutar y conocer de la historia de una manera más entretenida. La entrada a los túneles tiene un valor de 49 shekel, pero también te da la posibilidad de entrar a otros lugares de interés: el museo etnográfico, los salones de los caballeros, una sinagoga y baños turcos. Más tarde haremos una visita rápida al museo, pero nos quedará pendiente para un próximo video el resto. Ahora saldremos rápidamente de los túneles y correremos al auto. Tenemos poco tiempo para llegar y poder entrar al museo. Logramos llegar al Museo Tesoros en la Muralla. Se encuentra en el muro interior oriental de Acco, uno de los muros más gruesos del mundo. Exhibe colecciones raras y artesanías tradicionales del siglo XIX. Las colecciones ilustran el folclore de todas las religiones y comunidades que existían en la región de Galilea en aquel tiempo. Las murallas que vimos al entrar y que también veremos al salir fueron construidas inicialmente por el gobernante otomano de la zona, Al-Jazar, después del intento de Napoleón de conquistar la ciudad en 1799. La torre del comandante está dividida en salones abovedados que se usaban para albergar la guarnición otomana y ahora albergan hermosas y raras colecciones. Los cientos de objetos expuestos en el museo permiten a los visitantes conocer a los artesanos tradicionales que trabajaban en los mercados, el espectacular mobiliario de la gente acomodada y el tejido de la vida en la ciudad, que fue un lugar único de encuentro de arte y religión. Mira el cañoncito chiquitito. Amigos queridos, llegamos Al fin. apenas llegamos al final de este capítulo. Fue intenso, la verdad que fue intenso. Calor, pero Calor y bueno. mucha humedad.
Todo por Eh, ustedes, queridos palomillos. Bueno, les queríamos dar las gracias por haber llegado hasta este momento del video. Esperamos que les haya gustado. Es súper lindo visitar estos lugares con tanta historia, además. Andar por esos túneles de los templarios, aunque lo hemos hecho 1000 veces, igual siempre es lindo. Alcanzamos a llegar, corrimos porque a las 5 cerraban este último museo. Ah, venga, espera. Les tenemos una noticia que contar a los chiquillos. Les tenemos una noticia que contar. Sí. Ay, queríamos darle la noticia y el aviso de que en realidad la próxima semana no va a haber capítulo de La Palomita Viajera. Estamos en huelga de brazos caídos. No, mentira, nos vamos de vacaciones, pero lo más entretenido es que ustedes también se van con nosotros. Sí. Nos vamos a ir, todavía no les vamos a decir cuál es el destino, pero obviamente que vamos a documentar todo el viaje para mostrarles lo lindo que es el lugar al que vamos a ir. Así que sí, Y sorpresa, les vamos a sorpresa. dar sí, una pista. No es Israel. Y claro, sí, no decir bueno. Les dejamos un abrazo grande, suscríbanse, comenten el video, compartan, like, todo lo que nos ayuda muchísimo. Ahí van a compartir hoy día. Aparte de eso, darle las gracias a todos nuestros suscriptores nuevos. Ya tenemos un montón y va creciendo sin fin este canal. Así que muchísimas gracias por preferirnos, por ver nuestros videos. Esperamos que el contenido que vamos a tener pronto de las vacaciones les guste porque Es por ustedes solamente. es maravilloso, realmente es maravilloso el lugar que vamos a ir. Así que eso, les dejamos un besito, un abrazo. De todas maneras, como no va a haber video la próxima semana, yo voy a estar actualizando de repente stories en Instagram, así que síganos también en Instagram. Les voy a dejar por aquí, por ahí, les voy a dejar el Enlace. enlace para que se suscriban. No el enlace, pero el nombre, el arroba. Lo que les quería decir es que claro que no va a haber video la próxima semana, el próximo fin de semana, pero tenemos un montón de videos para los que no lo han visto, vayan a verlos, lista de reproducción con todos los videos que tenemos de Israel, así que Eso, para coméntenlo también, claro. claro, coméntenlos, compártanlo, todo el tema, pero vayan a verlos, en serio, si se han saltado uno, vayan a verlos porque están todos muy buenos. Así que ya, ahora sí, qué larga esta despedida. Sí. Un besito. Adiós. Un besito, los queremos Nos mucho. vemos pronto. Nos vemos en las vacaciones. Bye. Bye. Adiós.